Fan 'e moarn wie de sinne der earst noch wol even by, mar it soe stadichoan, stadichoan soe de loft mear en mear berinne. En dan komme we toch yn in waartype mei wikselfallich waar. Jûn en fannacht earst noch wolris even rein of lichte rein, ek wol wer ris even in drûge perioade en de temperatueren dy lizze fannacht sa om en by de 12 of 13 graden hinne. De wyn dy komt út it súdwesten oant noardwesten wei en dy draait stadichoan en dy sil matich oant frij krêftich wêze, miskien yn it Waadgebiet tydlik krêftich. En dan moarn oerdei. It wurdt in dei mei bewolking, in dei mei wat rein of lichte rein, mar ek wol wer drûge perioaden. Foaral yn de middei en oan it begjin fan de jûn soe it wolris wat langer drûch bliuwe kinne. En dat soe moai wêze foar alles wat der organiseard wurdt yn ús provinsje. Ik bin dêr noch net sa negatyf oer. En de temperatueren dy lizze moarn sa om en by de 16 graden hinne. De wyn dy siket wer it noarden oant noardwesten op en sil matich oant krêftich wêze. Yn de jûntiid yn de nacht, ja, ris even wat rein miskien, mar ek wol wer drûge perioaden en letter miskien noch wol in pear opklearrings. Troch nei snein. De sinne is derby, mar de loft berint letter op 'e dei en letter rein of lichte rein. En de temperatueren op 'e nij sa om en by de 16 graden hinne. En de wyn, nou, dy sil matich oant frij krêftich wêze, miskien bytiden al wol krêftich yn it kust en Waadgebiet. En de wyn komt wat mear út westlike rjochtingen wei oant súdwest. En dan sette we troch nei moandei en tiisdei en woansdei. Nou, einliks earst de nacht fan snein op moandei. Buiïch, mei kâns op tonger en hagel en wynstjitten. En dat jildt ek foar moandei, mar dan wurdt it ek noch ris rûch mei stoarmich waar. En de temperatueren op moandei sa'n 15 graden. 14 graden op tiisdei en woansdei. Op tiisdei buien mei kâns op tonger, mar ek wol de sinne derby, krekt as op moandei. Op woansdei ek de sinne der noch wol even by. En dan wurdt de buienaktiviteit stadichoan wat minder grut. Op tiisdei ek noch in stoarmich wyn en op woansdei wer wat rêstiger. We moatte moarn, nee, we moatte moarn mar wer even yn it waar sjen.